Alustame autasustamist meistriklassivõistlusest võimlejatsüni aastaga 2003. Rõngakava kolmas punkt, Viktoria Põllumäe, Tartu Spordiseltskonna võimlemisklubi Liiva. Teine koht, Adeliina Pegiaja, võimlemisklubi Elegaans. Ja rõngakava võitis, Marina Grigorjev, Tartu Spordiseltskonna. Võitjatele panevad medalid korda.
pronksmedalistile Kristjan Hirvo. Raadio Sky Plus saate juhti viiekordne Eesti parim DJ. Hõbemedalistile Tenerin Varman, Eesti võimlemisliidu peasekretär ja võitjale härra Jüri Tamm, EOK asepresident. Ja vanemad, rõhkakava kolmas koht, Kristina Retsnaja, võimlemisklubi Jaanika Tallinn. Teine koht, Viktoria Kohtanova, võimlemisklubi Piruett. Rõhkakava võitis, Melanie Keller, võimlemisklubi Elevans. Viktoria Bogdanova, teine koht Melanie Keller ja kolmas koht Alisa Postajankina, Narva Paevuru spordigolfoete. Esimene koht Viktoria Bogdanova, teine koht Alisa Pastajalkina ja kolmas koht Melanie Keller. Viktoria ja Melanie suur tänu. Lillikava võitja Alisa Kostajalkina. Teine koht Agnes Murd, mõlemad võitjad Narva Paevuru spordigolfoete. Võimlemisklubi Piruett, mitmevõistluse võitja, Melanie Keller, võimlemisklubi Elevans. Osanajaid. Pallikava. Third place in all routine, Sofia Jegorova. Finland. Second place, Hauska Soskaiter, Lithuania. Pallikava võitja Polina Murashko, spordiklubi Nord. Thank you. Polina
Murashkov võitis Kakuriko harjutuse, Sofia Jegorova second place in clubs, third place Aise Oskan, Finland. Thank you. Lindikava võitis Palina Murashkov, Sportlinni Nord, second place in Ribbon, Sofia Jegorova, Finland, third place Fausta Soskaitė, Lithuania. And this is also the all-around medalists podium. Ja see sama järjestus on ka mitmevõistluses. Esimene koht Polina Murashkov, first place in all-around Polina Murashkov, second place Sofia Jegorova all-around, and third place all-around Fausta Soskaitė, Lithuania. Võistluses osalesid. Kolmas koht, third place in FIG. I'm sorry, this is not the moment yet. First we're going to award seniors. Kõigepealt autasustame meistriklassi võimlejaid. FIGi võistlus. Third place in WHO, Alva Svenbeck, Sweden. Second place, Cassandra Peterson, Sweden. And first place, Madison Roberts, Canada. For ball routine. Vallikava võitja, the winner of ball routine, Madison Roberts, Canada. Second place in ball routine, Cassandra Peterson, Sweden. And third place, Alva Svenbeck, Sweden. And it's slightly different for ribbon. The winner of ribbon routine, Alva Svenbeck. Second place, Cassandra Peterson. And third place, Madison Roberts. The all-around winner of senior competition is Madison Roberts, Canada, second place Alva Svenbeck, Sweden, and third place Cassandra Peterson, Sweden. Thank you.
sõna otsustame FIGI, juniori klassi võistkonnavõistlus. Next we will award FIG Junior Team Competition 3rd place, kolmas koht, võimlemisklubi Janika. Kuhu kuuluvad Vanessa Kivirand, Vanessa Vettepool ja Maria Liivapool. Second place, teine koht, võimlemisklubi Rütmika. Aija Adele Narits, Sabine Oras ja Kristin Frey. And the winner of Junior Team Competition, Sport Club Vanda, Sofia Jegorova, Elsa Antila ja Aise Öskan. Thank you.
Grazie. Suur tänu. Järgmisena autosustame noorteklassi rühmkavasid. Kolmas koht. Tartu Spordiselts Kalev võimlemisklubi Tiiva noorteklass. Teine koht. Narva Paemuru spordikool Fuette. Noorteklassi võistluse võitis võimlemisklubi rütmika Leppa Kriinud. Kolmas koht, spordiklubi Nord, juunioriklass teine võistkond. Teine koht, Tartu Spordiselts Kalev, võimlemisklubi Tiiva. Juunioriklassi võistluse võitis spordiklubi Nord, esimene võistkond. Meistriklassi võistluse võitis Tartu Spordiselts Kalev võimlemisklubi Tiiva. Merepiga võistlusel valitakse traditsioonilised kamissid. And it's a tradition to choose misses of this competition. Minimis Merepiga is Nicole Primarachin, Russia. From Russia, you are the minimis.
kindlasti Missi Lilli kaasa. Juunior Miss ees on Kristin Frey. Detsember 2019 on kuupäevad, mille võiksite endale oma kalendritesse märkida. In 2019, Merebiga competition takes place December 14 to 15. Thank you all the gymnasts, coaches, judges, parents, the audience. Suur tänu kõikidele võistlejatele, treeneritele, kohtunikele ning publikule. Ja väga suur aplaus võimlemisklubile Jaanika Tallinn ja võimlemisklubi Jaanika, kes selle võistluse korraldasid. Thank you Gymnastics Club Jaanika Tallinn and Gymnastics Club Jaanika for organizing this competition. Thank you everybody, have a lovely holidays and see you again next year.